Unisamehe dhambi zangu nilizokutenda. Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, nimekuujia. Yesu, nimekukimbilia. Yesu, nisaidie. Yesu, nisaidie. Yesu, nihurumie. Ninahitaji neema yako. Neema yako inisaidie. Imejaa faraja, imejaa msamaha. Yesu, ninakuhitaji katika ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, katika watoto wangu, katika maisha yangu. Yesu, nisaidie. Nimeomba na kuamini. Amen. Shusha mkono wako nikuombee.